Nah, di sini bisa dan terbiasa itu beda hasil ya. Kalau untuk masalah bisa, mungkin semua orang bisa. Tukang cat mobil ataupun cat duko mungkin bisa untuk menyemprotkan aspal emulsion. Tapi bisa dan terbiasa itu saya ucapkan sekali lagi ya. Bisa dan terbiasa itu sangat beda hasil. Nah, untuk hasil aspal emulsion yang udah kita semprotkan hasilnya seperti ini. Bukan hanya di permukaan atap atau genteng, di permukaan daknya juga kita guyurkan aspal emulsion. Pokoknya nggak usah diragukan lagi ya, tim kami ini sudah bersertifikat kalau untuk masalah panjat dan memanjat.